Taranipan Suba Lok Sabha gi ahan session gi ngasi nini suba numita Manipur gi MP oina khankraba Angomcha Bimol Akoijam Amadi Alfred Kanggam Arthur Washak Loukhare. Angomcha Bimol Akoijam na makuta Constitution gi lairik paiduna Manipuri londa Washak Loukhibag loinena Washak Louba loirakpada Jai Hind Ima lewakna yaifare Manipur ima na yaifare haina phongdoklamki. Alfred Kanggam Arthur nasu English ta Washak Louba loinena Washak Louba loibaga Manipur da asumba wail pubirau leiwa kanbio haina Hindi londa phongdoklamki. Washak Loukhare Manipur ge MP ani ge ming palakpada opposition bench ta famliba MP singna Manipur-Manipur haiba slogan laubag loinena bench ta tal thaduna Manipur ge MP animapu pungning thogatki. Opposition bench ke makok ta famliba Congress ke lusingba Rahul Gandhi nasu desk ta tal thaduna Amadi Bimol Akoijam amasung Alfred Kanggam Arthur bu makut soktuna pungning thogatki. Ai Angomcha Bimol Akoijam Lok Sabha gi thawuroi misak amoina khanbiraklaba maramna aihakna taibung palbu sembi sabiba sidaba mapubu panjaduna wasaksari madudi aina linkraba bharat ki lengak lon chana pathapu aina tasengna thajaba amadi pukning sengna ningjaba uchagani loinana bharat ki ningtamba amadi amatto oiba saktambo aina yokhat chagani amasung aina paikhat kadoriba lokhat kadoriba thaudang sing pukchel sengna Pangthok Jagani, Jai Hind, Imale Pagna Yaifare, Manipur Imana Yaifare. I, Alfred Kanggam Arthur, having been elected a member of the House of the People, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. मणिपुर में न्याय दिलाइए, देश बचाइए। थैंक यू।